menyenangkan hati Tuhan. Martang yang mahita asin niro kama di kamu doh dame nasian debat amat doh nasian Tuhan Yesus Kristus doh katai. Amin. Oras malita saluna tabi kimahata ni debat hari kita iman tersurat di Matius 10 ayat 15 1 ayat 20 tangyo kamu mahata ni debata. Alai mulu mardusa dongami tobat cara ajari ibana holak kamu kedua mulu ditanya ko dapat ho do ibana kabe dongamu musik alai yang boso ditani hukum arahom madongamu sada manang dua asa di hati dakod dina manang tudu halak nasahata lai mulu so ditani honang nasida bagua matu nasahuriai molo so ditangihon nang nasida pabua ma tu nasahuriai molo so ditangihon nakuriai itu ma ibana somon perbi jana si calabeo si tutudo nahudo ko Tuhan nasa nanihodan naditano on tariho me nang dibano gicang jalan nasa pinalungutan on saut me malua nang dibano gicang aku ni huruk ma molo mardus ni roha manang dua siak kamu di tanah otomang yakon manang hata dia be jalon muna do siak tamang nadi banua jangi alayang go umu dua manang tulu be marhiti-hiti warku sai donganakku do nasida ido sahana hurian di Tuhan tanah hina kolongan di bagasan Yesus Kristus adong masa ada amat percahan orang amat tahun orang ganum arido saya orang namar cah do udona molodang mangemor manako itu diulat mangulesilo malas do somoni mai bana terus nang lau masih pasigarek nabe lau masih tua nabe sai ikola mangula kuna cahat do diula ibana alai di sele tiki dia makadong saha porsya topet ibana dangar mebeng neng minum ibana tu kuli neng manu sigaret na do nang pasitua na habi dangar kebeng dungi itu ngedalan di mana ma jolma namulak mana isina namulak itu ngadalan itu dia moribana iberi gimana ma adong sada lewat duli pitol di loga ibana ma duli on pitol biak dungi itu di ibana ma ima lepit nih topi buat melepit nih lama mana ibu hebeng bunyi itu masih gak na dohot minum iba alai topet mula mamatain mungamab sian warung sampai mana di jabuna di bereng ma di jabune adong duli anakku nerana mahuahuin iba pak nakaling adong di dulu kadakeng di simpang huta sosoran adong mga lotakao jala dibuat depit tu ibebek kunin terus saya dalam mga tayo audo na mga lotakin rana audo tumurang mati na konana asimarana bunging itor songon na simbak madatay na itor ito iba nama iba kasara marjanji mga Tuhan na suula hunok kumi na jahat na suulo miyaw mangimor do manakku nuayang butsu na mga Tuhan mertua memang di situasi ini. Dia makan masalah persiang ido bana napi nasa ni tupuko tuhita iba manaringo di picang do manaringo di ima hamubon ni roha. Ala temani mingguta nama dok di halamu jauh baru hamulai ni percahati. Lapatan na
dan berengot ta hamuda ni percahati ido na ni halamo ni dibata taboto de nyan ha bersudir ala Kristen maboto edang di halamo Jehovah na medabu di bagasan dosa do namarloh na cahati songon amatai alai ikut taingo juk dudang tetusi na lilui hita manang nadang barista tahe gebi hita do jujutan menghumi hala kena asing sederita menghumi keperdusa menghumi tado panako di perdusa di apiran taboto so tulpuk senario so tema manang songon tema ni minggu tadi halamo jauh baru hal percati terlalu mima marhiti ulun ter di perwadia gabi ditugu-tugu lahu mana diri do pangalahu di lupa debata ido nana tidak ini termasuk go ilustrasiin dia jari jalan di urup itu di ido asa mengulu bartulo menirohani debata lahu mangulakun hatane atau mulu songoni nang persawarata nang songoni di bagas tukukon ahado nanai berengotta dia makado masaha persiam dang natado rupani tahalo mohma jol mana jah asa mertua musik daun alai dipanggil di bata asa tapadohut ibana asa natarudi nang yaka parcati pidi hamuduan olo pabahoroha bertobat songon naino ni panu hisikil lui di bidu betul-betul ayat 10 sari ala judui rupani tajami tarondo tatidakon di Ezekiel 30 ayat 10 sadai somo situng na manguru aku nina Tuhan Jehovah tungna Solomon hakku midah hamatian ni percahati suik kon midah hamulan ni percahati tu balik kodarna asa manguru ibana luar biasa. Ternyata Tuhan juga menginginkan pertobatan dan perubahan. Nah berdua pun dia makan rumah saha persiaun mulu madabu sada jolma tulu sanak kaningani tentu adong ma pamicang yondo panuku-nukuun masai bagat jara dia jadi Tuhan Yesus bagaimana kita imanak kani manuku-nuku menekor adong dibanak kani piga-piga bentuk sistem mulu tidak nak di ayat 5 dia mai perculu asa bui kedua-dua alai molang ditangyo kita dan morono nggak tapi cang penduduk dan ditangyo te arah homam se dongat asa tulu mana obat talak kita boy gabe si tidak dia sitongan alai moro ipe dan ditangyo be tulu obat talak di mahalap nang rapita mamit cang do paing otomano gunung bapina bua mah tu nasahuria tong dan ditangyo baik itu aku mana dan ngolo bero pada mana ngio dan ngolo benga sudi hulian dia tahu memana ima songo perbiku aduh dan dapatan ni ala halak na somanangi hobi ido nan narpani ngani boda ngani tuku ba tangan hobi itu nami ima halak perbiku ala la silidu itu kesempatan ima molo nasana ni di tanau tayo men di benang icang napina dua meluman di benang icang alai manang i menak ngani morodang di jalo bah somoni nak ngani bah khotma ibana di bagasan duse asa di sini nama kadong asa persiawan pabicangon ido sadadelat tamanu kunugu dohot paingoton ido benadong di hudata RPP lapatan na tujuan tadi si asa di i paingoton do ima mamicang do mabain na sida manad dasakap di dibata ai marihite ro pamicangoni berengot tama di si ima laho makatidakon lomon hon di batano asata pejahot tado sestonga tujuan do arah manang lapatan ni RPP di huriata alai pengajarion taringot tu RPP sestonga nunga patar di nguruna kesteron ima asa lem badia unangolo beda sida Olan di bagasan duse alai jupang ma hamu bau niroa pertobatan iranona ale songondir cara tapai ngotodong atta molo nunga bada tu bagasan dusa do mangudona cati idora nanai dona ima asata arakan paringotu
hamu bau ni roa alaido nani igili Tuhan Yesus ay marhiti tu putok kita rapani dia makadonga sa porsiam boy ma gabi mapuan halak na asing di bagasan perubahan do pertobatan molonunga di bagasan kamu bau berengot tamarupani ama ba songon amat tanak karingan idui dia mai ima buat calo asi ni rohan debata merdame jala merdingan ibana do dirina do tunana asi nang tu debata na perpuri ma dio ima nama luar biasa nan Tuhan Yesus dia puli alai anggo pungudu amanang tulu pe marhiti warmu sai dong anak kudu nasida opena ba ido hibat ni namar pungu di bagasa tuhatta naik ko jumuru di hita mangido padongan ni tuhatta Yesus Kristus asa diteroi jala di perbisu hita ima molo di perpungatte jupang modus ni rohar bakadongata ai marhuaso do guardi di bata dohot ima king tuhatta Yesus Kristus waso ni tuhatta Yesus Kristus budi tadi nak ngani di perpungatte ini jadi molo pungu dua tuh halak kita namar lapang tadi hangat naginuhan ni todi naon nakaningani ima martangian mamikirhon akka pikiran do ulan di bata marpungu dua tuh halak di bagasan tuhatta di sibaking arga jalahina arga ni parsorani di bagasan dami di bata do tod di porbadia nama dongani alani dia makadonga sahap siang dia mah naik dohon na tuhitan si iman nabagas marikiti tupuk pertanyaan asa adong nian di tongata ima sudi dihita halak berdosa sudi dihita halak nadong hakurangan alai di bayang dihita asa totong ma ima masih sesaan dosa saling mengampuni nang piala percahati sutung adok kita itu murah-murah mengungumi alai dehonot tama ima gabisada baga-baga sada ulau nadinggan rap makkalo mohon do makkajung cokon nadi halamu jahu bado halak akana muba halak naono bawar hanat gabi taruli dia sinir hokani di bata atong taingok ma somon temani minggu tahun di halamu jago baru hamu mula ni percahati amin mulia temadiho ali Tuhan di bata napengot kami marhidi hatam nabadi amin.